Hello, papagayam! Kumusta kayo? Naragsak man na Paskwa iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat nga intay ba sa itakat manipod kanipagayam tayo abeni, sana pudpud no anagan. Ngamsakbay nakablawan tayo pa iti pala si family dita Bugyas Benguet, from Abnel Sipaka iti Cyprus. Salis Mix Vlog, Bing Soriano, Alcatlin Dumayas, Kanilolita Ventura, Kabang. Kastoy man ti surat ni Pagayam Beni. Dear man ang biyanang, sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan tila nga. Agtayagak iti 5-6. Medyo narapisak, medyo nangisitak, iso asyak tay makunkuna tall, dark, and never mind. Never mind kunak, ta sa anak ngamin anataer, ngamkit day sa anak mo't atay kalaadan a lalaki. Iso ngay bagbagak dagitoy, takayat kuman asikat imang ibaga, noan niya ti kurang kanyak. Tadamot basit itsurak ti kunak, ngam apaya kastoy ti mapaspasarak. Ala, rugyak nga rodan salaysay tap numawatam ti sibubukal nga istorya. Rugyak salaysay, idi naklundak ti kaunaan, anobya. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapiti kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangay. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangay, nina tingkaw. Ay na. Ano? Apay nga rod nga agra ka ngay, Benny. Ay, uwing tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika at talaga. Ah. Makaisa, makmatkan ka. Ito bigat, agpasyar tatagdikta. Rambakan tamot at yung muna nga aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana. Tay anak ni Lolita. Datang! Ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Dito nga minti kayo kayat ko, iti may sa babae. Apay, si Mang Pertay na nagkapo iti pagyaw. Di mo't agtrab-trabaho. Kas sales lady iti may sa amul ijay. Datang! Ngam nagawid ang? Di na kanu kayatin, tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada ka di una yan, na may dilig itinopya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdatong ko kang kwa na nga eh. Kung nga raw, nanos ka unay, nag-araramiti na iti Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko, tinagaran. Ura at dahi di bagyaw. Inaw-awaga alata, ka inararag ko iti silpaw. Kita inyo man, ka nasyang may lakanyak. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya dahi tangay, Diana, hanay. Jak amo no kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya dahi ta, ha? Kaya ba ka ma, ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan, ay. Sigurado ka? No ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok iti bagyo. Saan ka kadi ang maupay kanya? Saan? Apay nga yung maupay, ha? Basta nagsina kayo na, ha? Wan, Benny. Nagsina kami. Ang problema iti day, Diana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Iuray limati nagbalin ang ngobyaw. Basta nagsina kayo. Benny. Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. Agyaman na. Man nakaawat ka gayam, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray adan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yan. Masikugak ko lang. Wan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikug ko.
Inalilaw nak ti ama ti sikog ko. Kuna na nga ay ayatan nak, ngam saan gayam. Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro, ngam adamot gayam ti asawa nang. Awanan ba hindi, Jay? Kastaya. Masikog kagayam. Wan, Ay, agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtaga rin. Agsao ka Anya ngay ti makunam ita. ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga agawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak anatang pagay. Ah? Agawid ka adagosan? Manula ang minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta agawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga agawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Uwin tatang. Oray sa anak agwapo. Damay lata siguro karbang ngagpili ati asawan. Kaya tagapit iti saan ko ngay mula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao. Para tako pa lang. Di oray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta saan ko maamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mo nga main. kahit naimbag ata yung puno na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. Ni nanay baglaki dahil. Nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkada. Ay gawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti ustra, tado ti babalasang ijay. Gawin na insan. Talaga ngay purma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Ha? Alam ang garot insan. Tapno makaasawa ka matay. Sige nga rin insan na. Ta inakpag po guys. Di ta pa agaw awit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Uray no bigat tantong agawid. Ang tamakisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Oray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy, aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wal. Ay na, nagpipintas ng paiso na kiti babalasang dito insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas da dyan san. Apay ang dapat kabsa na. Kaya umamay, tay buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas da dyan san. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na kain insan. Wen, danag mo na ya. Padasem latta matigasat mo kan kwa na ha. Tay ko na da nga rodin insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng may salat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya kayam ni Susana. Ayos na ito yan. Ison, timang yam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay na, naglamuyo ko adakulap yan. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga. Ay, kaya ko na. Ay, napaw. Marik nagkagayat ako ni Tiday ta babae. Nagpintas niyam. Kun madlawan na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kun. Crush na kanya. Ay, kasanungay ang adlaw mo, aday. Basta. Ala, ibatamon ti ima, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala manon. Ay, sos, ay, narakop na kunyaw. Ay, kanya pala ko ngay. Arako po, matanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanon.
Danubyo, ma'am. Api ang damdamagam dayta. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka, oh. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadanam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangaro din aday. Kahit inaklon na ka adagaos. Kayo natang. Long hirman day jay. No dyan nadlaw nga adamo pa naggusto na kanya. Diyak ko mama maiturag nagdatong kang kwa. Hanggang nadlaw ka nga adamo rin na kanya. Iso nga di naram ka aw. Uy na dahagos ti sumba na. May kaduan anubyong day ta, binay. Kasawa nga ro day. Tatlo saan nga susukat, inubya. Kawang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Nimbag day jay tabalasang. Sana kas ka ni Diana masikog magayam. Plano nagpalukwan ti loko a Diana. Nimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Why? Kanuray saanan na nasinaw? Basta saan laga ang masikog akas ka ni Diana? Maklong ko dayta. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko kenkwana. Ay kumayatan Nay, si ka maggayam ti sarsaron mo, insan Benny. Ha? Sumipngit nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapigi bangkag mo. Wani insan tayo, insang buko sinibugan. Dagi mula ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumwar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sayur urno nga munti pa ng asawa ma. Ewan na, tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong dyan ubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ah, ay unaw kasinsain. Intun na ikasarakaw. At sarsarong karam matla ka di tinubyam ije lugar daw. Gawin na, ha? Hanggang maminsan la makalawas, tabi siyak mat ititalong kaw. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay good, kita umang. Tamangan no maliwayam asarong karan kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako kiti mula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, gastusan may nga kasar ka ni pagmo, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Madanamuak. Input no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day jay nga ipag ka. Apay, anya namuam insan. Babayadan maggayam a babae ni ipag ka. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama kas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka nung amin amang ibagay ti agpaiso kanyak. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Isu mo lasag paminsan na makita ka dadya kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag anubyo na. Tanong maalan ti kay kayat na. Bueno, makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dati niyo. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na tiyag balaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasdya ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na lalaki. Ang mga agladingit kanto laang insan. Iso baybaya mo. Apay nga yakas tayo insan. Inlawlawan na. Insapsapang kumamangin baga kanyak at ikasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack inggagara masakitan ka. Ingagara? Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanakpay tatang. Panagri na ngamin kaslawang mamapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan. Basta napudno nga kayat.
Di kagambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao. Ay, untatang. Nadidigra ka. Sige, tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay da insang ka. Tada sarong karak. Asinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kan kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay, sige, sige. Umunag ka, insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tenak ikasar ka dagaos. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya? Wen? Awang mo binakatan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kuntay kasarkaan ispay. Ala. Kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa. Tabakat akon. Nada. Ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 21. Nalabas ka mo't, Benny. Alam na? Aklunin na ka. Ay labyaw. Ala. Pinagbatamatan tinakulap ko. Amangan no makita na ta. Iba tanday tao. Yaging gaadi na aklunan. Uri makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa unday ta. Agayat kamutang kanyak. Alam na? Aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpatnag, Benny. Sigurado ka, Binay. Asawaan ni Ispay. Huwag nga rin. Apay tadagulik kayo ayan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kursunada yung sa mga ngamin ni Nanay Space akastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagambay. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa, nanang. Bigla na dumtang. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakatakot nga rudan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadakos. Gininayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di Kati pagyamanak. Palubusan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Ispay tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti Na, kunak no da nabiru ka maun. Imbabawi damoy. Isong nagbiraw. Ingkabankit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Apa nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudan ka anakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga taaya, uncle. Una na mo't ngagsapol iti maparte iti kasarda. Una na ngagsublimot ladagos iti kalman. Hindi mo nagawawi dahil. Ay na, diyan mo ngamin makuntak, uncle. Makapadanag mo da dyan tao. Hilo tatang. Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita. Magpalpaliwawan ka. Ayan nga, dagiti mapartay. Pagan ano mga ikasar ni Nanay Spingay? Ha? Ay, ano na ita sa asawumay? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Panjangay! Da kayo at imang ikasar kan ko ano no kaya iyo? Anya?
Sige tatang, may! Kas jay tirumbang ka na ko ana. Tapnorik na damay timpari na ada kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti din maray ti kasar? Nadarayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan da iti tataw. Kapapa yung tinaramid mo. Api, pagbainan nyo ko ma. Nasakit ngamin tinakam ko, itinaramid ninsang kaw. Inggagara na ngayon param ti ipag na. Nga uray sigod nga muna, magtakas jay ti ugali kang trabaho day jay nga ipag na. Imbaga na magkang ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay ay. Day tagayam, ti pagsaksakitan tinakam mo. Amo na! Imposible at inamaw! Aha, mamati ka mo ka. Ay, asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benny! Basol mo nadadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha! Ah! Apay ayan, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaka sa mapasamag kan ko na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Ay, wah! Ipakawanan na ka, nana! Nga masapon nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa! Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Tiamok, jakon maayayo ni Nana SP. Ngam impalawag ko ti amin kanwana kat naggidawak iti pambakawan. Iswa na awatan na. Kat dinan impilit ti bagi na kanya. Aklunak anakulaapan ti panunot ko iti dayda kanito manang biyanang. Iswa na aramid ko ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot ti naramid ko. Katita, ayos kami manan kadainsan ko. Kastamatan kanina na SP kan dagiti anak na. Alakastan, tuy pag-ayam mo, Benny. Nala, inton maminsan, no adda pa kasakitan, no pa kasairan tiriknam, di mo idalan iti balas-balas. Nala, pagadalam dayta. Buena papagayam, di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Benny. Dito'y drama tayo. Manang! Biana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wanen yornos para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Merry Christmas, kan God bless kada kayo. Amen. Manang! Biana! Manipod ka ni Kabsat Baldo, sana po nga nagantin tayo patangatangay drama itangam. Sakpay na, hello kani Maxi Frankie dita Germany, Bernabe Magili, kani Federico Benito dita Canada. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo, dear manang biyanang, ideawan pa anak mi, ti asawak, may sat, ayan ti matang ko. Awan sa bali na saan, ang dagiti taraken ko, amano. Isuda ti liwliwak, kan pagpalpalabasa kiti oras ko. Rugyak man nga rod, di agsalaysa. Ay, nagmayat yagi na kaya. Awan mo titiabay ko ni Balta. Apo, nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang ngamoy oh. Baldo! Hindi ka pala nakaimuk-mukat nga madda ka manditan nga apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpuk ka dita bakit? Kita man oh.
naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga papusan. Makapasurun kamot paldo. Nay, Sara, bigat nga man, pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanan intemplaan iti kape. Ah, May saka mo tabakot. Awan ti bibiyang mo. bakit? Nakaluto ka din iti karanta? Naglutluto ak pailaang iti masida. Ay kat agawa ama, tadapay papanak. Apay, sa di naman yun ayan ti papanam. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tindagita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Ay katuwa na, tapno na bangluda. Ay nabaldo, dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, ah? Naganula, sasawam, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawanti na yung pag-ita nga agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisukot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurak kan nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Agasam, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbag pa'y adya tarakan na manok, tamadigos na. Nga misuan mismo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya? Ay na. Una yan, day di alakay mo. Ay, anda ka matbaldo barak. Anya ka na iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umayak ko dumawat man iti babasit na manok mo. Nagitay piyag. Apay, kurangan pa lang titarakan maamanok. Nagadumat tayo. Basit na nga rodo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ay, kasta na day. Bala, umay ka nga raw, tayong ka mangala iti kulungan ra. Anya man na dagito nga yung sangpot mo, Baldo. Nagadumot man na nababasit ang manok. Ginawad ko na kita kanyang kalando. Ta napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak kadila, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si Kamoy. Bay kayon, tamangan kayon. May isa, dua... Na, ako na ka. Apa kasla kurang timanok ko. Ay, bakay! Nakitam ka rin may sa taragan ko ang manok. Anya ang manok? Ako mo nakita. Kurang matayin. At na mapupukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtalang mo na ha? Imposible ah. Ay wano saan, amangan no adda ayop, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isaw. Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, owen a friend mo kaya na. Ngam, amangan no di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasam latang awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, owen a friend. Madasag to. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kahit? Bantayak lang na ito yung tarakan ko. Tamay, inot damot na may busag. Ah? Kasta aya? Napaya, Nawisin ka kuma, intamaki seminar. Seminar kanuti, couple. anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tano siyak, jak masangaw. Di Carla, di ko din nakita na iti babasit ang manok ko. Ado nga min ti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, baldaw. Ang mga muno pinarti ni Bakamaw. Tadi may kagura nati kaadat nagadua tarakin mau baraw. Oo, di nakabaalan nga ramidan ti kasta ante.
Uri no, kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga asawa. Amang ang kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Saan nga maarami ti asawak na ito, nana? Amo laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawa baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod, friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awang pailat balak yo kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maadaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasam ti mapan agpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadaan iti anak. Wala niya. O sige. Padasag tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo day taas, ara. Apay kung mga dababasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakaw, anya. At da konsensya, kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw ang makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararagak. Kanayo nakpayamang tad iti abulaw. Kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulisay. Siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abakit. Apeng agpupudot ka simbang bakit? Masurunak lakay iti kaaruba ta abaak abakit. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga uni ti manok, ije balay na. Nagadukit din ngayong bagbagana. Kasta? Ala, babayamon. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, na yun, aya. Nay, hanyat kat katawan niya o na Carla. Kan nagsasao kay ngagmaymay sa. At dan samot bagbagtit yun. Ay, awan ti bibiyang mo, mauray agkat katawa, kan agsasao ag nagmaymay sa, wan balgaw. Hindi bakit mo ati adda bagbagtit na? Mabagbagtit samot ngagpayson na tabaa. Ala, friend. Ape amang mangan kay timangga bigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Isulang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Ay na po nagsaya at kumangay no aginaw ako ngagpaiso. Ape bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigat nga bakbakwar ka. Maululawak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasayaat. At pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Amam ka di, masikuga kun. Wanya rod bakit? Ay na, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak ta bakit? Wen lakay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot No. Anya ka di ti kayat maasidain. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok.
kun di tapingar di manok mo, akanayon mo nga aprusan. Ah, Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. anya? Saan ko mabot na bakit? Nagado mabalin mo pag ginawan. Pwera mo tayo dyan Isumot nga rin di kayat ko asidaan lakay. Ay na, ang asim bakit? Nandiyan lang matiliw-liwak ngayon daw. Di mo kumamot pagintirisanan pang-aasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalan daw, apay, kas di ka dia talaga ti aginaw? Apay aginaw ka din, di bakit mau? Ngunar ng kal. Anya nga di aramida. Pagin inawan na ngamin di alagak amanok. Ay, ketugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antim, hindi aginaw. Iso atin asayaan. Aramidam, itad mo amin, nakidawan ni bakit mau. Apay nga yang kal. Jak kabala na partin di patpatgak unay amanok ko. Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw. Tamang ang lumaalisan. Anya, apay, kaya't mau ang maalisan di asawa. Ay, saan angkel? Laman langan. Oray, nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan. Kan patpatgak unay amanok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan rumanan iti adaw, hatarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Iti tarakan ko abakit. Tarin, masentensyaan ang tibiyag na. Kay? Anyat sang itam ngay? Awan, bakit? Masyanak lang kami dito itarakan ko. Awan ton tiap aprosak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Kapay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilyan ka ng iti tarakan ko. Basta saan ko maaday taoy. Dayta nga rin ti kayat ko. Kaano nga yan si daan ta dayta? Inton bingatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprosan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kit din mailutuan nila kay kun Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, win. Win ngagpaiso, friend. Anya ngay bakit? Parche kaon si ingungutak atarakan kao. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaan. Ha? Pagpwesto bakit? Win lakay. Ay, thank you. Naimbaglangan ta nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patpatgak ang manok ko. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wine. Anya? Pangalako ay di masikog apataw. No kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Wala bakit? Mabit lang nga, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige, sige. Nakpay lang arod agid i-rebrade up ko biit. Riingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatak talaga ay. Wala nga ron, bakit? Nagmayatin no kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawanlatan alakay. Ikatanya ngay, ti panaganta iti anak ta. Taraok, bakit? Tatlo, kaslamat lang manok nagtaraok. Pati ito'y putot mo, aramidam mo ito nakaslamanok, lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay, madi nagalas. Diyak kaya ti kastanagan na. Ay, ano kaya mo? Bir nga samtulangan
Mabalbalin pa eh. Ngem no tay pudno anagan na ay, jak tayat ti kasta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, no saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir ngasan iti taraok. Kahit mo? Ay saan? Adan nakasagana ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timangted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kuana. Adamang mangag ko nga unit ti manok iti balay na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Aguray ka man tayo nagsiripon iti likod ti balay na. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Tabatan nung mangag na kayo manong ti among yaw. Dito ba niya? Why? Nanakarla? Ha? Anyat basapol mo, Baldo? Mabigbig ko na kita amanok Ah? Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit kita kita. Takwilin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kadakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kadakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na nasaya at ti aramid mo, nana Carla. Agtatakaw ka. Ay, kwa gamin. Kastoy nay. Iso naramid ko ti kasjay. Ta, mabusurak ngamin. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur da mo ngamin. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawin niyo mo iti tarakin ko. Ay, pasensya kan Balduan. Jakun ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti tarakin mo at tinakaw-kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun to pa'y. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akarro ba? Isungot gayam tinangala ka nagti tarakan ko. Pinarti na pa'y kitin at tinagduma. Kunak to paykat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagala sa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakit. Nagka-ersi ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka si kasuan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Imakudon na ito'y tarakan ko at tinakaw iti ni Nana Carla. Isom ti partye ka pagtanggadam. Ay, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maiko ko. Ay, kito na bakit? Tapno adu mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Wan bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakin ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Wan tapno saan damot ang malamin. Hanggang di ka madanagan. Taun-unaan kailat nga si kasuwan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan ng iti tarakan ka. Saan na kas iti at tilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ko. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatken kayo iti anak ta. Patpat ganda kamit, Baldo. Katagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpit nga asawa. Pamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kad nga dalangan free time ko, iso ti panangasikasok kadagiti taraken ko. Naglabas pa iti tawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadasa kajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayem mo, Baldo. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan di may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring.
Eli Palacio. In your notes, para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagni na kada tayo amin. Manang Biyana! Hello gagayam, nabara kablaaw para kada kayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta man na ni Titunggal Maysa? Manipod man kanikab sa Gemma san naapod no anagan tintay i-drama. Ngamsakbay na, hello pay kanili sa Duldulaw, Laroya kan Larong family from Catherine Laroya. Ni Manang Ambet kan Manong Jimmy from Grace Elizabeth. Kastimanti ko na ni Kabsat Gemma. Dear Manang Biyanang, daytoy kapadasak ngay padramak kat idibalasang akpay kan balumet ti ina. Nasakit tinakum ko, tabaketan ni nanang ko, ngam adupay laang ti pangatiwan na kanya. Rugyak man nga rod ti agsalaysa. Nana Ruseng, tulungan ka na mangawit ka na kita pinalingkin. Ay na, agyaman Alan Barok. Nala, igyon ti daduma. Wow! Nagbanglo kayo, Nana. Si Kamot Alan, tilay bagbagamat. Anya na banglo kano aga utak. Ay, basta nabanglo kayo para kanyak. Malang, mapantaki din Barok. Ay napakitulod na nga rudin di paradaan tatangdanan ka. Ay, saan Nana? Bayan nyo man ay tatangda-tangdang. Insan Alan! Si Kamot ti masabat ko. Apay, nagapgap ko. Di mo ko na nanapan mo manan sinirpat ay balasang ni Nana Rosi nga balo di tadaya. Madlaw ko kit. Adda pa naggusto na kin ka. Saan ba? Adala na pan ko ginatang di ta tersena. Kaya may sa Jack Cursonada tay balasang ni Nana Roseng. Mabaakan ka na. Di ka agpili-pili iti babae. Ken may sa nagpintas tay balasang ni Nana Rosing ani Gemma. Nagpudaw pa si ka. No siyak lang ti baro. Siya kun ti mangarim ken ko na. Sika talaga insan, tilay bagbagam. Ala na nakaw. Sika man tinimbang pastor ginuangin to malmalam ta madi ti bagbagay. Sapay mapanak ko maagaram iton malam tatang. Ay, itaban pa yamangag ko ken kanayta. Camuk kat allergic kay ti balasang. No kaano makay kan sa kalaagaran. Ni tatang may suportaran da kanilatan. Kan may sa Jaka mo no, kursonada nakmatay kayat kong arman. Eh, no kasta nga ron, sika ti makamaw, total lumakay ka na baraw. Masapol mo talaga ti katakunay-nay itibiyag. Nangruna ka na lakayak matan nga amam. O sige tatang, sa paglatan nga pastor tinuang no malam. Tapno sa anak mo't nga agat nuang ano mapanak agaram. Sigurado maraw mapasungbat mo. Mauli ka ni ti biyahe maraw. Kasla apukom ton tay agbalin nga anak yaw no bilang laeng. Ay, oowan tatangon. Hindi kayo mananagan. Lalaingag to ti agaram. Hindi, Gemma anak. Ay, adag tuk-tuk-tok. Adan samot bisitam. Awan matinam na maak nga sa nga elektad tananang. Ala, ingka nga rod kita inin ano asino da ita. Amangan mat numaysa ka na iti agar aram ken ka. Ala ingka kitaan. Tenda mo maturugan. Makaturturug akon. Uwan na lang. Naimbang nga oras mo, Gemma. Ni, sa kamot gayam ti tamanong Alan. Ay na, umunag ka Jak nam naman nga umay ka pumasyar ito'y balay
Wala din. Adda ka din ni nanang mo? Ni, apay ni nanang ko. Simra ka na ije silid na. Makaturturog ka nung aminin. Nakaturugan aday jay. Aya. Pakipagalaan nga, napakpakumustaan ni tatang ko. Sige ading ha. Agpatuloy akaw. Nikat ag merienda ka pa'y ama nung. Sana natin, nabsuga ka. Kunak noon nakariing pa ni nanang mo. Nakaturog mo't gaya man. Gemma, anyat oras ang nagawid tayo sa nga ilimi di rabi eh. Apagbiit lang nanang. Tay di imbagak nga nakaturog kayon kat pimanamot nga dagos. Pakpakumustaan na kayo kano di tatang ni Alan. Anya, iti anya aga po nga pa kumusta anak ni tatang na. Wano? Da kayo kit diti gagara ko man ni Alan. Impambar na lang ni tatang na nga mang pakpakumusta kanya yo. Anya, Imposible mat ang ada kayo tirang tana. Kat danda ni kagudwa titawan nyo kanya na. anya ka ka mo anak ko. Di kampay mo nagsarsarita. Idi lang nagrana kami ije palingki at tinulungan na ka nagawit ka dagiti pinalingkay. Awan sa balin nga imbaga na kanya yo. Awan mat anak ko. Ni, insanalan. At takamot kayam dito itersena. Tiam mo ni tatang mo kat napan ka manan nagaram. Sapay damdamagan na kanyak no sino ti mas swerte abalasang. Itagay mo ka din, san. Agsat ka. Sa anak nga umin-inom iti arak insan. Ang ni, apa yan? Di mo kunaan anabasted ka, ninsan. Si kamot, tinsan. Tsakto pa'y nagdatdaton. Ano na busted ba't ngay bagbagam? Insan, ni ka di Gemma? Saan, insan? Saan atay anak? Ha? Sino nga ro? Alangan mo't atay ina? Awan ba't siguro dakas na no tay ina ti armbag, insan? Una yan, insan. Kano nagpintas tay anak? Tay pa'y mo't ina, ti kayat mo. Agdubli ti tawon nyo adwa. Uno, kakainom kan sa mo nga minahin, idi napan ka ijay balay da. Kat napagsinukat mo, dagiti agina. Saan, insan? Sigurado akit tiriknak. Ni Rosing ti kursonanak. Tarusing kun kunamutlatan kan ni Nana Roseng? Iso nga men, tinakariknak iti ayat. Gapoy tinay dumduma apayud na. Anya nga ya payod, insan. Diyak man mo, manipod din na sayop ko. Diyak mo tan may kaditi panunot ko. Uri ibagbagada nga agat dagan ni Roseng. Nabanglulat ta para kanyak. Ay, na insan. Tal na ka man. Amangan mo't no, ada diferensya ta agong mon, insan. Kuwira ang awinsan. Itong madamdama. Mapan kun to sarungkaran ni di balay na. Diyak namin naranaan ni di namin san kahit. Talaga ka din na disidido ka, insan. Uwan insan. Kayat ko nga ipalapal ti ayat ko kan ni Roseng. Ay na, uray at lasunggar iti daytang ay bagbaga minsan. Nay, si kamot gayang barok, dumanon ka Awan ni Gemma, tayo na yabantay kasinsin na yung kabangibang nga ilay. Ay, mayat nga rin nukas ta na Roseng. Masayop ko manantay na idumduma apayod na. Dala, umay ka at agtugaw ka. Anya ti kayat mong... Si Roseng. Anya ti bagbagang parok. Kunak, anyat kaya mo ga inumam, taijalaang kaya kusina. Saanan, Roseng? Itaak lang na adan iti gundaway amang nyebkasken ka. Dito'y naluuban ariknak. Anya? Sikat kayat kong arman. Saan na ni Gemma? Na, anya dagitan nga bagbagang barok. Di ka maawatan. Nagbanglo ka talaga. Na,
Inigama mo ti imak sa mo angut-angutan. Nagbanglo ka talaga. Ay, ayatin ka, Rosing. Ah, Dahil ti payod mo ti mang paturog kanyak. ay, Tay sulatan ti pampanunutag. ay barok. Amok, makmakla at kalaang. Kaya naman mano akla nga agdigaws, tanalami istipanawan. Nang runak at bakit akaon, iso nalaka ak amalamlamen. Urayan niya pa iti bagbagam. Basta ay ayatin ka. Sapay ko matadamat pag-aasakin ka. Ni Jema, Alan, kursunada na katay anak ko. Isulat ako man ati pagdatunam. Di nakadikayat. Awan man lang ti mariknam para kanyak, Roseng. Ay, ijak amaw ti sumbat ko iti day taalan. Ikan ka iti gundaway mo ngagpanunot. Alan, Kahit sapay ko ma, di nakto paayon. Alan, anya tinadamag ka, sarsarong karam kanon ni Gemma ni Tadaya. Napasungbat mo ka din. Sana ni Gemma tatang, ni Rosing. Anya, tay inana. Uwan tatang. Ay saos, dahil kumamad ubingan at ipinilim anak ka. Kasano kayo pa yung maadaan iti anak no ni Rosing ti Armam? Kat no inauna pa yung siyak sa manang kunak ko ba? Tatang, iso ngamin tinakarik na kiti nagpaidu mga ayat. Andat nakita mayakan ni manang Rosing anak ka. Ay, kuha, naidumduma ngamin ti payod na. Kasla maawis launay tiriknak kan kuana. Ay, nagtaer ka ba raw? Nagano ti ang gusto ken ka? Di mo pinatulan ida sa eta? Agtin nagkalagayam iti kasken ni manang Roseng. Kat, kanya nga ron. Awan mabalin tatang. No iso ti gasat ko. Anya matdata na nang. Hampay lang nga nagdatdaton na alan kanyak ng madamag kulatan nga da kayo gayaman. Jema anak ka. Saan kumamot akastaa? Aklunag, ada nalimod apa naggustukken ko na. Hangam jakbot impagarop, asyak gayam ti kayat na. Ti amukot sika ti pagdatunan na. Kat inaklon yung matan nga dagos. Di yung man laki nilatis mat nga umuna. Kasano no kwarta yung lang ti kayat na. Kasano no jay pensyon yung lang ti habol na. Ah, Agbabawi kayo tumatlang iti udina no makabirok iti ububing. panagkunak at seryoso mo't ni Alan kanyak. Hangam no dumteng to ti aldaw makabirok iti sa balay. Ay, awan mabalin ko anak. Basta takdirak ada ito a desisyon ka. Kat para makitaan na nang. Pasensya ka, nanak ka. Saan ko matanam na maun akas daw, ti mapasamak. Awan tinas kan nga kidawan nyo iti pasensya. Nasakit lang tinakam ko. Ngam amok nga mailiwliwag kung tumutlang datoy. Roseng hanay, nakaragrag sakak. Tay manugod ka rumwarta ita. Kaya't ka naipasyar tapno makaliwaksay kamit sagpaminsan. Ay na, nakababain namin Alan. Amangan na niya ti baga ti tao ka data. Awan bibiyang ko iti bagat ita tao, Roseng. Nagayatan tamit. Awan mo't naskan nga ibain ta. Ay, ni Jim angay. Maklon ng tumatlaan ti sitwasyon ta. Awan matamo ka nagbasulak ken ko ta umunay ti amin. Jak pulos nagdatdaton ken ko Wen, puno napintas kan ubing. Saan nga iso ti kayat ko? Alan, Di mo unay pampanunutan ni Gemma, honey. Dahil ito'y agdama ti panunutan ta. kasladyak ngamin patyen. Nagano ti babae di ta nagpipintas. Ken ubing paingam siya. Ngam awan umasping iti naidumduma apayod mo, honey. Jak masayop dahil tayo iti sabali a babae. Manday ta ka manun Alan.
Anyaya pa'y unmat ti bagbagam. Gapo ka dita, bumakita ka. Saan mo panunutan na ita? Ti importante ay ayatin ta titunggal maysa. Kasta akmatken ka alan. Sapay ko mga ruda, tasaan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak. Ikari-kari. Ure na gano ti agpipila a babae iti isang wanak. Si kantulat tati sa pulag. Ket agyamanak ta sa anak a pinaay. Jema, mapanak ije balay da kabagis ko ije kabangibang nga ilay. Taada ka nun napatag apag sasaritaan may. May papan iti daga apag bibingayan may. Kat umian kayo, ijay, nanang. Kawanin ta iliwag pa idama't. Bigat tong nga gawid ak. Sige nga rod, nanang. Pakibagam tulatan kin ni Alan, sa anak nga gawid. Tamangan no umay dito'y balay da jay. Uwan, nanang. Ni, anda agtok-tok-tok. Ay, sigurado nga ni Alandatan. Ay, nasaya at maiwayat kunti planok no kaskas ano. Mabit lang, umayan. Ay, Gemma. Adda ka din ni nanang mo? Ay, si kamot gayam. Sumrak ka, Alan. Awan ni nanang, ada na panan na. Ngam ko na nga, no bilang tao may ka nga sumarungkar. Orayom ka, no? Sige ano, isuti ko na. Uray klatan. Umunot ka pa nga rod. Agmerinda ka pa lang. Pangururayam ka ni nanang ko. Agyamanak, Gemma. Naibaga ka din ni nanang mo no anya nga oras sa sumangpag? Saan mat ngam ko na nga pagbiit lang iso nga orayam mo na. Alaman nga ron. Tama nga no, jak makaumay no bigat. So nga, urayit nga ron din. Rabiin. Nga awan mo talagan ni nanang mo, Gemma. Adda siguro ni Ije dalanday jay. Narabian lang siguro. Ay, isa pa makaturturo ka kon. Ay, tinasaya at iturog mo pa lang Ije silid ni nanang. Ha? Alan, ingkaid idda ijay. Ipagpabalay mo na, hangka nga agbabain niya. Ay, alaman nga ron. Indak biit, Gemma. Nagsikngat Alan, Proseng, si kakaniday ta. Simbangput kakanin hanay. siyak dato Alan, ni Jim. Anya? Ay, mabit lang ha. Lokatakti silaw tapno makita na. Gemma? Bado ni Roseng dahil yung suot mo Uwan atap no kasla siyak ni nanang. Kantap no maibaw ing tirik nam kanya. Anya? I love you, Alan. Pangasim ta ayatan na kumamat. Syaklatan ti ayatem. Saanan nga ni nanang tabakatem. Kabaalan ka pa'y mat nga ipaayan iti anak. Ay, Gemma, pangasim. Isardeng mo na nyaman ti kayat mo ang mapasamak. Di kan to agbaligi. Ay ayatek unay ni nanang mo. Jak to pulos guliban. Ay, nga ta. Ay, mabit lang Nini, sus, di ka gusto ba? Ornusam ti bagim. Oh, at ti ulis. Akwam tabagim. Ditakan. Ay, Alan! Dinaktali ko! Ay, mabit lang! Ay, naglukon. Rimwaran. Itaman pa ya sikatin nang awis kanya karumwarta rusay nga rin. Sigud ka agparigatak pa yan mangawis ka. Alan, Ano, ay, inarakop na kumbutan. Kat adata dito'y parke. Saan ka kanina babaen nga da makakita ka na ta? ay, awanan ti bibiyang ko, Alan hane. Inawagan na pa yun iti hanay. Adda impudno ni Gemma kanyak. Anya timbaga na? Ay, no anyaman tinaramid na. Di ka madanagan. Ta saan ang nagbaligi iti dako sa plano na, hanay? Alan, insagana kung tibagik.
No bilang tamay bawing ti imatang mo iti sa balay, aklunag maawatak tabakita kon. Di kan may paayan iti anak. Hani, saan ko maaday ta ti panunutem? Saan lang ba't nga anak ti kasapulak? Ti importante kat sikaken siya. Agbinadang ta iti rigat kan ginawa. Agyaman ak iti panagayat mo, Alan. Iti kastoy a kinabakit ko. Ay na, jak impagarop. Nga dapay lalaki ang mangiparik na kanyak. Iti na'y dumduma a panagayat. Uray ibagbagada nga agat dagakan, awan bibiyang kao. Tao mo na iti amin. Day tapayud mo ti may saan nakaawisakken ka, Rosing honey. I love you. I love you too, Alan. Kablaawan kayo, Nanang, Alan, nalpasan ti kasaryo. Agyaman kami, Gemma. Nanang, Alan, ulit takdag ki daw iti pamakawan Gapu iti madi nga inaramit ko. Ti planok nga panang dadaal iti relasyon nyo nga masaanak nga nagbaligi. Ala, lipatin yun dayta, anak. Mga barwanan tayong. Ay, agyaman na ka. Kat sapay kumata. Di munto paldaangan ni Nanang ko, Alan. Nang runak at umadayo akon. Saan to ang mapasamak na ita, Gemma? Apay, anak, papanamaya. Inakagtrabaho ijay Manila. Adda pang isarkan ti gayam ko kanyak ijay. Iso nga asikan ati makaamo ka ni Nanang ko niya, Alan. Uwan, Gemma. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Jak tubaybay an dinanang mo. Imadayo ak nga rod ka po iti nakaro abain ko. Kat maragsakan tabayat ti panaglabas ti aldaw, no kasano ti kinalailo da Nanang kan Alan ididamo da tinagdan na, kimmarkaro pa'y itan, kat naragsak na latang agdandan na. Kat syakmet, adamot na nasawa, kat duwan dagiti anak mi, kat naragsak kami matan asa nga pamilya. Alakastan, tugayim mo, Gemma. Alagagayam di naman natin nagpatinggaan day ta kapadasan ti may sakabsat dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless si Titong Galmaysa.